Hallelujah. Nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Pakai vahchoi la sa ho jouse chunga kipa thu kasei in. Thusei la sah jong hi naote ho them tahtah aumin. Tukah lah nini nikhat kahung da in, dammo jat chom chom jeh in. Chapa Minthang ho hin, chule Pu Mangcha conduct eibolpi pa ho hin, chule adang dang. Pathen thusei them tahtah, nop kasah tahtah aumin ahi. Amaho jouse jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Kei hi amolpen kahin, inneipa Evangelist Thangsei in, jan hia eintep ahin, eitep phat chun kipah tah in kala in, taona item podoh ding kahi bouve, tia hi hung ding kahin ahi. Kipah lheh jengin, nabonchauvin Pakai in phatthei naboh cheh u hen. Ipu pauvin asei banga, hichea ikipah uva, Pathen ithangvah u, vahchoi la jong ithangvah u, taona jong ithangvah u, ilam u ti hi, eiho a dinga ibol thei sun u, ichung uva ipauvin, He pan, nachung uva kalung alhai e atina pen hi, ibon uva ilam khom uva ikipah nau hi ahi jengin ahi. 18 January a, Lhagao va ahunga thusei chun, kavantil te, vanmite jong kahin pui e, atin. Phat tinin eivahchoi uve ati chu. Phat tinin eivahchoi uvin. Nangho jousen jong hahvah in eivahchoi uvin. Ahivangin, nangho vahchoi sangin, kavanmiten eivahchoi nau hi aloupi lheh jenge ati chu. Ahivanga, eihon jong ithei toh ma Pakai ivahchoi pau hi, ichung uva Pathen akipah lheh jengin ahi. Mihem sei hilou. Neivahchoi nauva, kalung alhai e, kakipah e ati hi, aloupi dan. Mihon, thilha sanga ti jongle, eihon Pathen o jao hi aloupi behseh in. Chule tarik 30 last thuphonna, ka burden khat aumin ahi. Kasei nom khat aumin. Ipi ham tile, phat iti chana hi phalbi dap jong ahin, nilhah pung 8 na Pathen thuphon hung ding Gabriel in eihetsah u hi, kei kalungdong chu chomkhat chu. Vo hibang dam a hi, i kiti ding ham kati le, igel gel a hile, keima lunggel a chu, nangho lunggel chu, ipi na um kahepon, Pathen in, He pan eipatep mo he kati chu. Adap lai tah hi chu. Chua jan pung 8 na hung kipan ding, pung 9, pung 10. Ahung kichai teng le taona iman uva, Pakai vahchoi la isah kit u le, 11 lang, ba ka in kalhun a katou u le, ka family u, 12 lang lhata chu. Ahile hiche nilhah chu adap tan. Ha dap a dap a chu. Adap vangin, ibonchauvin ipasei uvin ahi. Mi jouse chu, mopo umlou beh a chu. Alou theilou a, sugar sanga, number one pass bol ho tilou chu na. Ibon uva ngailu tah a, obedience tah a, committed tah, sapten committed ati, lunglut tah, devoted tah a, ibon uva imu uva chu, kamelse a chu. Kamelse in ahile. Kikhen kon jong chun kapotdoh hin, mi hi itiham tia kavet le, itao jou uva ila sah u. Ila sah u jong chun pam langa ho hi, a in che jou ta diu ham kati le, che lou u chu la. Thanom tah a mitlhi long a la sah u chu. Nop kasah dan. Amen. Hiche nilhah a, test ni um ahi chu. Khat chu eiho iuvin ipass uvin, test khat um a chu ong. Kasei ding ahin ong. Inam sung uva hin, denomination jat jat aumin. Hiche lah a hin, amin vang sei ponge, denomination khat te hi assembly lai. Hiche nilhah 30 hi assembly kichai ni chu. Assembly kichai ni hi a chu, pung 8 na Pathen in geitah a, a-o eijahsah gon u hi, hung u hen ati nei chu. Avang phat dan u Pathen kou, Pathen in akou chu, a program jouse abon a kichai ta. Ahung na diuva chu chance, golden chance. Sana khang kipe hi chu. Ahivang ahung kithah lou ahi. Kei kaloi phatah mi ni hi seat kachan chu lai a khu. Hilanga ka u toh hon kakithu. Amaho in a kona aman anpui ding. Ken hilai seat kachan. Pu Manglal in hichea hi, tuni seat chan lou ding ahi. Hilai seat chan nahipoi atia, aphon chu. Ken hiva khu kakingat to lhon. Pu Manglal thusei chu adih tah chu. Hiche lai mun hi seat channa mun hilou pi chu. Kan kute. Phat seh a na. Adeh dia thuphon ni khu mi atam atam a palhung jeh a kijep ni uvin. First come, first serve. Hiche situation chu ahi bouvin ahi. Hiche system a chu um ding ahiuvin. Ahivanga chu, ahung khalou ahi, kaloi ho, pastor ho ahi, katia kahile, kajet kave a ho jong chun ichan hu chu. Kajet kave a tou ho hilai khu hin, eichan hu jouse chunga jong, jat chom in kipa thu kasei nahi. Kamai kitom leuva kachan hi chu. Pu Manglal in itu ti vet vet jing. Ama kachan time hi kabol le, ka u phone kabol ji, ka u phone kabol ji, time kavet, time kavet le, 7 plus hung hita. Chea hi ka u phone kabol le, he, mi hon ahung kipo mang tauve, tile kalha thi deh jing. Ahijongle kakin kakibol ahi na. Kakin kakibol ahin, Pathen in thil jouse katepsa, kateptesa ti ahin. Ahung lou jong Pathen phatsah ti mai u hitin, ahung jong Pathen phatsah ti mai u te. Ajeh chu, vannoi leiset a adeh deh a hou, ihou, Pathen ihouna uva ikiloikhomna ho hi. Isaiah themgao bung 29 in aseiyin, Gospel Matthew le Mark le John hon jong aseiyin, mihem hon Pathen sangin kiloikhomna priority pe hi tam atam ahi. Mun khat simdoh u te ong. Mark bung 7, chang 6, chang 9, chang 9 a pat a 9 chin simdoh ta ding e. I Bible mong mong Pathen in kamite, kavannoi kapeh ati chi hin simdoh mong mong kate. Chang 5 a pat chang 8 chan sim nge. Hijeh chun Pharisee ho le dan thuthem hon, iti dan a naseijui ten puchon pachon jui louva, khutsil masa louva an aneh jiu ham, tin Jesu adong ui. Aman ajah uva, mi phalhem nangho thudol hi Isaiah in kitohchan a gaothu asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napaijun, mihem chondan joh nanin uvin ahi ati. Akitoh dan dan chu kan kute. Lhagao thu hi imacha compromise bol thei ahipon ahi. Tulaiya houbung isem ho, autonomous houbung isem soh kei uvin. Hinge kiloikhomna hin semlou khoh in isem uve. Ahivangin ikihilna diu, Pathen lhagao thu, tonsot lenggam a hinna dipa hi kihil talouvin, leiset a kivaihop, kivaipoh pa hi priority in mipi hi ihil uvin. Mi jouse adunggam in ahi. Hiche avel vel a kasei, ka burden tah ahin ahi. Akhuti lou ahile, tu chunga kikhom kasei ho chu, maximum member 400 chu, 400 delegates, maximum hiche chu. Mo mi khat cham lou chu me, church leader ngan, Houbunga head deacon le secretary aneopen, adang chu pastor, reverend, mission, denomination a staff ngen chang hiu chu. Amaho assembly kikhen nia, geitah a Pathen Lhagao vin hichea kiphong dinga eitep u, eiho jong test ibol u, amaho jong ahung nadiuva chance ape hi a, ahivanga hung kitha lou chu ivet na ahile, amihem ipi ham tua Isaiah themgao le Gospel Bible in asei, hiche hi mihem chondan joh nakiha hil uve ti chu. Mihem chonna pa, mihem thupeh, mihem dan sempa hahil nakihil uvin. Keiya nakihil pouve ti. Hiche ho hiche seina hi chu. Kakipapohna thu ahipon, tuchung Pathen aw hichea ahung kiphon masang 15 years back a ken hiche ho hi Pathen Lhagao vin eina musah chu. Eina musah a, kavet, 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 kavet na kaile. Itiham, kaning kital jeng, kaning kital jeng, kaning kital jeng a hia chu leadership, leader jong kana hi a, ahivang kadalhah jeng chu. Kaki resign jeng chu. Aphachom ding umlou. Phachom lou beh ngen. John bung 9, John bung 9 a mitchopa Pakai Jesu vannoi alen lai kho musah a khu, anu le apa doh chu. Anu le apa doh ahile, anu le apa hin, hinge, apen a pat a kachapa ahin, apen a pat a mitcho ahi ti chu. Mitcho ahin, ahin tunin kho mu tai. Ipi a kona mu ham ti kahepoi tia, Pharisee ho koma seidoh ngam lhon lou chu. Ibol inam tile adamsah pa chu, Jesu chu Messiah ahi ti aseidoh doh chu, synagogue kiti chu tulai a houbung ho hi chu. Houbung a kona expel kibol ding ahi tiu. Messiah ahi tia phongdoh doh chu, houbung a kona expel kibol ding ahi tiu le, hiche kichatna chu, amin a chapa kho musah a aseidoh ngam lhon lou chu. Pakai vahchoina na phan. Hiche chu ahi. Achapa lhon mit hahsah pa Pakai Jesu jong chu aseidoh ngam lhon lou chu ahi. Hiche chu ipi vetsah tile, priority hapeh dan dan u. I Bible a um soh kei, tunia jong, i kiloikhomna ho, dan le mol i kisem ho, constitution i kisem u, ahilou le resolution i adopt i bol uva, amendment i bol bol jeng u chu, Pathen thu, Bible toh kitoh ham, kitoh lou ham, kihelou. Authority nei, thanei hon, alunggel a sei chu anil thei nem lou phat na, dan a kisem a kichepi jeng, i chi u le bon uva, kikihil se gam hi. Mi jouse kidung gam, i kiche thei lou le khoh a khoh hin. Ahivangin, hiche lai mun hi chu hiche ha seina di chu ahi tapoi. Just compare kabol thu ahi. Eiho hin, Pathen aw ijah u hin, mi vangpha, mi hampha ihiuvin ahi. Hijeh chun, tunin taona bih ni kadei in ahi. Bih ni kadei in, taona amasa in, ami Pathen in a-o ja dinga phat kitupchatna sema hung theilou ho hi taona manpeh ute tunin. Burden kanei dan, kanei dan, Pathen koma claim bol utin. Jeremiah Bible in bung 23 chang 29 hamin, kathu hi mei toh tekah chu, Pathen thu hana hat chu, mei in kavam lal anei lou chu. Sepi toh tekah, sepi, songpi khenchip ati chu. Claim bol utin, Pathen aw, Golden Calf Pathen in chance apeh a hung theilou ho chu, a-ona thang aume ti hetsa ahi. A-onau hi Pathen thu Jesu min in tunin lheppi u hite. Bon uvin claim bol utin taona iman diu. Isuhlha diu, breaking, isuhchim diu ahi Pathen mina. Hiche chu khatna hintin, anina hin, Inam sepai ho hi, adeh deh in tulai ajouvin Pu Mangchan aseiyin, ichennau Manipur hin thal aging poi ti, ginglou ahi. Thil kidang tah ahin Burma lang hi asocheng sung jingin, tukah lai thip tavang kilouvin hijongle, amaho dingin jong taona nasatah mang u hite. Burma langa nam sepaite le tunia hou lamkai ho, tumasanga delegate maximum 400 val delegate uma, Pathen o ngai dinga hung lou beh kiti chu, taona imanpi uva, isuhjal lou uva ahiule ahilou ahitai. Ibonchauvin taona mang u tin, ken achaina in ning kati ong. Hiche ding chun taona mang u hite. O Pathen hatchungnung, namin loupi kathangvah e, kathangvah e Pakai. Vachoi dinga lom tah. Jong alunggel u nasuhmot thei jal in namin loupi kathangvah e. Amin u jong nasuhchot thei jal in namin loupi kathangvah e. Michael vantil natildoh a, Elsa ma jong la lenna fighter jong nabelhahsah thei jeh in, Hallelujah, namin loupi kathangvah nahi. Tunin Pakai, tarik 30 nia, Lhagao a nei kihoupi nauva chun, O Pakai Pathen, houlhacha tamtah 400 kikhopna hin, hung in tia golden chance napeh a hung tapouve. Kapona lheuvin, burden kanei uvin, tunia kataopiu tilou bolthei kanei pouvin ahi. Pakai nathu hi, Jesu nathu nangma hi, hatna, most powerful, hatpen, hatpen nahi. Hijeh chun hikoma hung theilou ho hi, Diabol Satan in thang akam den ahitai ti hi kahechen uvin ahi. Hiche thang chu Jesu namin in bochim in umhen. Namin jal in halvam in umhen. Suhchim in umhen. Jeremiah bung 23 chang 29. Kathu hi mei tobanga kavam thei ahi. Sepi banga songpi khenchip thei ahi nati bangin, tunin thanga a-onau Diabol in atu kit nei jouseu, abonin Jesu min in lheplhah in umtahen tia ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Anom in ahi. Chomkhat hin sei kit ing ting, phat tamtah tuni hi conductor pa Pu Mangchan phat nomtah aman kit thei e, ti chu ahin. 30 nia last a thuphonna Bible chang eipeu, Ephesus bung 1 sung chu, bung 1 sung chu chang 4 na pa hi, hiche chu hin sim inge kati. Bung 1, chang 4, chang 5 hin sim inge. Pathen in ngailutna jal a ama mitmu a atheng le nolna bei ihina diuva, Christa sunggil a eiho hi vannoi kisemdoh masanga eina lhendohsau ahi. Pathen lhendohsa ihiuve kasopite. Laitansa tep, teptesa kiti chu ahi. Tuni nabol diu hi, natoh diu hi, najo diu kahetsa ahijeh a ka program a kana koi ahi ti chu la. Vannoi leiset kasem masanga, tunia hiva, akum akuma natao diu hi, vannoi leiset a koima jou ding aumpoi. Nanghon bou najo diu hi kahe e, ati chu la na. Pathen thangvah umdan. Mi vangpha tah ive. Hia chu kalhendohsa, kalhendohsa, kateptesa ti chu chu. Chang 5na chu, aman adei le atup dungjuiya Jesu Christa vanga alamthu chapate, alamthu chapate ihi theina diuva ama dinga eina chomkhendoh u ahi. Pakai a dinga Pathen cha, Pathen in achapa, acha dinga, alhendoh dinga eina chomkhendoh hi chu. Aloupi dan, ivangphat dan dan u hi. Nati lou ham kan kute. Mun khat na group khat ahin. Hichea che ho jong, GMFDI a che ho hi. Retired pastor. Ahilouleh nunao chapang chacha, ilou chacha, tia hi mi ahin sei chu. Nui anam dan na. I Bible in asei khu la, Pakai Jesu atahsa tah, vannoi a hunga chu ipi asei em? Donlou dailou a nakoi ho, holdoh ding le huhdoh dinga hung kahi e, ti chu la. Suit le tie, necktie, official a hol ding, hinai sailou beh chu. Ahilou dan dan, Late Jathang ken kakihet chet dan. Mi mai velou beh, koima kicha lou beh, Late Jathang kahi chu. Ka Pathen, ka Pathen bou kakicha chu. Ka Pathen mai bou kavet ni chu. Tumasang hi amin Pastor Hemkhulun Moreh a kona hung pa chu. Athusei ni nop kasah dan, nop kasah dan. Aman jong avet vet na denomination adalhah chu. Adalhah lai jong kahet. Amotive jong kana het. Tunia hi vai chi Pathen aw ja jing chu la. Amit asei chu la aman. Thihman le thihman kiti chu akhet chet chet e ti chu la. Tunia Pathen lhagao aw hi. Pathen lhagao neiten dallut lou a kinei talou chu. Mun chom a kiche thei lou beh chu me. Ami Pathen lhagao kinei hintin, a Pathen lhagao aw chun ijop jing bou chu. Iti vang a vangpha itavam, ivangphatna pau, mihem in jong seilou Pathen akamchang tah a, mi hamphate, mi vangphate eitiu hi. Iti pen itah diu ham, i vangphat dan u asei ding umlou beh chu. Nungah ho, gollhang ho hin, nute ho hiuvin, pate ho hiuvin. Iti vang vangpha ihiu hitam? Matthew bung 16, chang 13 le 20 hiche hin sim ta ding ahi. Kei Bible hi Good News a kona kile pa cartoon picture mun chu hi a. Nangho chu atamjo King James a hi dia, nakitoh lou mai thei. Hiche hi Peter in Jesu Christa declare abolna hi, nal kasah dan. Amahon, Jesu Caesarea Philippi gamkol ageijin, Mihem Chapa hi mihon koi ahisah um, tin aseijuite adong e. Amahon mi kimkhat in John Baptist ahisah un, konkhat in Elijah ahisah un, adang in ma Jeremiah ahi, ahilouleh themgao dangdang hitai din aseijui atiuve. Amaho jah a, nanghon koiba neihisah uvam, tin adong e. Simon Peter in, Pathen hingjing Chapa, Messiah chu nahi, tin adonbut in ahi. Anoiya Pakai son sei hi anal dan. Jesun adonbut in, John chapa Simon, nanunnom e, ti chu. Hingjing Pathen hatchungnung Chapa, Messiah chu nahi, atile, Pakai Jesun, John chapa Simon Peter, nanunnom e, ti chu na. Nunnom tai tala pi chu aloupi dan. Tunia eiho jouse hi Pathen a chang tah a, mi vangphate, mi hamphate ti hi anunnom hi dan dan u. Hiche thutah hi tahsa mihem a kon ahipon, vana um ka Pan naphondohsah ahibouve, ti chu. Mihem hina naphon ahipoi, vana um ka Pan direct a naphonsah ahi ati chu. Thutah kiphong, thutah thilsoh jouse hi Pathen in ateptesah ahina kilang chu. Peter jong hi Pathen in Pakai Jesun aseijuite lah a aman dan hi ana nasa chu, anoi lang Jesu sim a le anom a nom chu. Songpi nahi, ka houbung katun ding, mithi kho khol in, hiche chu anan jou lou ding, adeh jou lou ding ahi ati chu. Chule, keiman vana lenggam kot heh kapeh ding, leiset a nakha chan vana jong kakha ding, leiset a nahon chan vana kahon ding ahi ati chu. Peter jaloupi, athupi dan na, Pathen in vangam kot chabi kapeh ding ahi ati chu. Leiset a nakha kakha ding, nahon kahon ding ati le, hitobanga authority, authorize kibolpi kiti chu iti vanga vangpha hitam kan kute na. Adang chu adang ahin, kaga suhsim thu ahin. Hiche chu ahi, Peter in min aman akamchang tah chu chu sei a, mihem nahina kisei ahipoi. Ka Pan naseisah ahi ati chu la na. Ka Pan naseisah ahi ati chu. Hiche banga chu, tunia, hichea Pathen o a dangchah hung jouse hi, Pathen lhansah ahi dan u kilang a chu. Pathen in ilhen lou le, adeh la ipan ding chu. Adeh la pang ho itin ipi ti sei jongle, themgao khat ahi, themgao khat in sei u hen lang, ahilou le jat chom chom lhepnan sei jongle, hinai sai lou, amaho joh chu Pathen teptesa chang lou ahiuvin ahi. Mi vangse ahiuvin ahi. Eiho hi mi hampha tah, mi vangpha tah ahiuvin ahi. John bung 12. John bung 12. Chang 22 le 23 chin sim kit ta ding e. Tuni ka thusei hi koi tabang khat dinga ngaima um thei thil ngen ahi. 42, achuti vangin vaipo loi lah a jong mi tampin Jesu atahsan tauve. Ama bou, Pharisee hon, houthua kikhopna tina, kikhopna ina, eikaidoh khauvinte tin atahsan u chu aphongdoh ngam pouve ati chu. Tulai a mite ho toh kitoh dan na. Mite ho dinmun toh kitoh chu. Ijeh inem itile, amahon Pathen pachat sangin mihem choi-at adei jo uve ati chu. Mihem choi-at mihem in adei dan dan hi ajijang umlou chu. Church a leader hi nomna sesa Pathen hou tama tam ahi. Kivuina thei ding. Icha inao kin a houbung kikhopna thei ding ipi ham khat meimei. Hiche chu iloupi chu lhagao thu kiti hi. Nathi nia natahsa tuin lhoh jongle khoh lou beh. El Kras a vangam a khekra jongle chun khoh lou beh bou chu. I lhagao hi bou chu Pathen in asem. Leivui chu leivui, leivui soh bou chu me. I lhagao pa achop manga ama koma ilhun le bou, chi chu khoh bou chu me. Hia chu ken kan kute koma kasei chu. Kathi ni le agana ganga ivui doh diu hi kati chu. Agana ganga neivui doh diu. Kalhan jong thing cross kitung vala song natun lou diu hi kati chu. Darkar lou beh. Chule, kalhan jong nanung vi diu jong ngai hih kati chu. Gel lou nei geldoh hih uvin kati chu. Namasang ding bou kigel uvin na. Mithisa boipi kiti jong hi Pathen Bible a um chu. Pathen nom lou beh ahi. Mithisa lhan isem uva ibang seisoh ho hi Pathen in adei lou beh bou chu kan kute. Adei lou beh chu me. Ahing ho ve di pa nin si. Hinge. Pathen a dinga chu. Ahitia Bible mun khat na khu John bung 2 a nam khat na khu. Seijui dinga kou ahile mi khat hin a. Kapa kavui ta dinge, Pakai atile. Mithi ho, mithi chu mithi hon kivui nauvinte. Kanung hin jui in lang lenggam thupha natong loi loi nati chu. Hina, athupi dan. Hichu ahin. Loupi tah ahin. Tunia, inam sung uva, ilamkaipu, hepu hi. Mi na len a len chu. Leader len tah chu na. Ahia, Pathen anei hi loupi dan. Ami na sanga Pathen neina hi loupi jo. Pathen in nang title apeh a kamipa ti, ati leu ahi chu na. Avangphat dan, ahamphat dan dan chu. Sei ding umlou beh chu me. Hiche chu apen lou ama um chu. Hiche chu ahi. Christa Jesu inei uva, Lhagao va Pathen toh kivop uva, ikivop uva, Pathen mi ihi uva, Pathen in van mite eiti uva, tuchung last a hung deh deh chun, second na, 18 a hung chun, avantil te janel kanpui in, janel lah hin jakhat lah hin hopat kadalhah peh uve ti chu na. Ahile tuchung kit a hung a hi Michael kadalhah peh uve ti chu. Michael vantil kadalhah peh uve ti. Masanga chu, ningkum kum masa langa chu, eitahsan te chu, kavantil cherub te khat khat kajuisah e ti chu. Nek Robert chu akijil a pat in cherub ni kachinsah e ti na. Ahile eiho jouse, eitahsan jouse, cherub khat khat ti chu. Tuchunga Michael vantil kadalhah peh uve tile. Aloupi dan, sei ding umlou beh. Loupi behseh jing. Henge. Hichun, ipu hepu in, ibol diu chu Pathen ivahchoi diu hi ahi pen e ati. Adih, adih. Pathen nasatah in Pathen thangvah, Pathen vahchoi u tin na. Pathen vahchoi, Pathen itao jongle Pathen thangvah ding. La isah jongle ivahchoi ding, thu isei jongle ivahchoi ding. Tulai in, Pathen thusei dan kiti hi, kiva kikhom kasopite ho, nakiloi, naloi khat toh natouna jong Pathen thu ana kihoulim uvo. Solchahte khanga khu Pathen thu a bou kihoulim u chu. Eiho, i Pathen hou hi pulpit sermon a 100% depend te iva, pum fail a fail chu. Hithei lou beh chu me. Pulpit sermon seh seh kidepend uva, hiche chu hilou pi chu. Katunu Chichin hi, Nilop lena pat a, T Champhai Kanglhun a kaina hung jiji chu. Ahung seh le Pathen thu kaseipeh. Ken nang nop kasa, ama nang nop kasa chu. Hiche chu chu. Mihem thu isei le seikhel tam beh ta. Insah inlhang kijoh intin. Mihem demerit chacha, negative chacha kisei beh ta. Pathen thu ikihoulim ahile, Lhagao thu ikihoulim le, anom anom. Van gam a dinga plus point jong hi ahi. Hiche chu ahi bou ve, Pakai soh vannoi leiset a len lai jong chu group wise tabang ngen ahi tahi, itia houlim a kona mi pengthah ngen bou chu. Pulpit sermon chu, pulpit sermon seh seh kidepend ahile, i fail diu jeng koima i khat pengthahna mi koima nei jong hi ve ta. Henge kakipah e tuhin, Pathen thangvah u tin, la jong sa u tin. O loupi na. O loupi pen, hallelujah, ti jong chu sa u tin. Chule taona i gel lo diu hi. I bon un Pathen thangvah u te, Pathen a thangvah u tin. Hichea Pathen lhacha teni taona manpeh u tin. Pathen lhacha nu le a insung mite, inneipu ahin, insung mite ding. Amau dinga hung hi, niseh a kikhom u hi, achate, atute, amoute khu mihem hina ngol thei u hi chu. Pathen mina dou dan a thep lou le na. I bon uvin tao u hitin, Pu PS in achaina in sem intin, ajou le conductor pan phat kila kit tante.